Dalam kesempatan ini, kita akan membuat tracker semacam blok CVT. Ya, tracker CVT memang jarang digunakan, karena harganya lumayan mahal. Cara membuatnya sangat mudah dan sederhana. Siapkan gear motor bekas lalu gerinda, seperti di awal video. Selanjutnya, siapkan rantai motor bekas dan las dengan baut panjang seperti di video, lalu pasang ujung besi potongan gear tadi yang berfungsi sebagai tracker. Siapkan dan las plat strip yang berfungsi sebagai kaki tracker. Setelah langkah sudah sesuai video, tracker sudah jadi dan siap digunakan. Selamat mencoba.